Naimbag, naimbag nga agsapa tayo amin aya tayo nga kakabsat. O, madamay iti limbangmi iti mais itatta ditoy farm. Kastoy kakabsat iti kadadakkelen iti maismi ditoy. Ammok nga dadadakkel siguro iti mais ita ayanyo. Ngem kastoy gamin iti teknikna kakabsat, inton tiempona nga adda ti dua nga dangan iti maismi ditoy. Limbangenmi kakabsat tapno kasta ket napintas iti pinuon iti mais. Aya, dadakkel ken kasta metten iti panagbunga iti mais kakabsat ken gayyem no limbangem, talaga nga naiduma di kakabsat dagidiay saan nga malimbang gamin kakabsat. Ta ngamin daytoy malimbang ket magabburan iti puon iti mais. Mabayag iti basa ken ania pay, matay dagitay ruot nga adda iti pinuonna pay. Satayonto isprayan kakabsat. So, doble kakabsat iti benepisyo iti malimbang nga mais, nga na-quality iti bunga iti mais kakabsat. Naiduma talaga, dadakkel nga talaga iti bunga iti mais inton tiempona nga limbangentayo kakabsat. Ta ngamin, uray ania, pigsa iti tudo, ayos, ket saan nga mapan iti pinuon iti ayos iti danum, no di ket ditoy baet nga ayan iti naggulisan wenno naglimbangan kakabsat iti pagturongan iti ayos iti danum inton tumudo kakabsat. Kasta kakabsat iti teknikmi ditoy. Ayanmi nga Ilagan City, Isabela. So, God bless us all kadakayo amin-amin kakabsatko diyan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Naimbag unay ti Apo, ta isu iti kankanayon nga mangted iti bendision, ragsak, kangrunaanna iti salun-at kadatayo amin-amin. Praise the name of the Lord. So, sublatakto diay kabsatko madamdama. Totally, diay innuangmi ket talaga nga dakkel, naringat nga agal-al no kastoy nga napudot. Buffalo gamin daydiay nga innuang kakabsat. Praise God.